Kardom don atum, pini nangtum aphan nangpaklang ponji puke bang akhei atum elongvet kopipi, ephong si kopipi asai tiki pon ma la nangtum aphan nangpaklang pon ikpo, akrap aphan. Neli nangpaklang pon ikpo nangtum aphan. Jo don atum, la len ke nangtum thek pon long ikpo, la len ke nangtum thek pon long ikpo jo. Thengbon side lo, thengbon si pu alen, alen si ke iklo jo. Laso atum abang ako ik pon thu iklo jo, Thechi Rangkap. Lasi elongvet si pasonni akheti klem pon pu thengbon, thengbon abang ke juda prangji. Laso apotsi thengbon kevai ingtonni dokdok lo pune la Thechi Rangkap abang ako vai pon thu phit po. Lapen akrap kethon pusitame kosonsi kethon ma mo nangtum aphan nangpaklang pon ikpo. La thek longlo jo. Jo la ta thek apeng lo jo. Ha ta thek apeng, kosonsi thek apeng bihek sek lo. Lake akrap kethon ikpo. Laso akrap aphrang ilitum hako kepilo athongkram si ilitum ke-en theklong long. Chek athongkram amukha, pine athengpi athongkram amukha jo lasonsi ke-en. Sitame non abang ke bang akhei abang ke pilo, laso chek apum lo, lasonsi ingchinso mukha namsi, ingchinso si hingpo lapen tar ahon amukha hingpo, lasi kosonsi kehing ma, lapen kosonsi laphai achek amukha ke-e ma mo nangtum aphan nangpaklang pon ikpo. Kehing nang ya mukha ta, lasi ilitum pusitame, ilitum pusitame lason asai sitame itivet pahini kethom jo lason asai katiki pusitame ilitum ta charlidun ik nangpo. Labang akhei atum jo lasonsi elongvet si thengbon, Thechi Rangkap, ajahak atum ke bonghom lenglu amukha, kongkoroi, elongvet ephongvet si lason katiki mane ke-e pon ilitum thek pon long ikji, bang akhei ke lasonsi tiki ki.